Salim Maula Abu Huzaifah. Ka tatu'oh beuet, ya, deungon lé Aisyah teulaku. Nanti peugah, peugah dalam Aisyah. Deungon sidroe ureueng ka meutan geutu. Ai keusotan Aisyah ureueng beuet deungon surat. Nyang beutôi Nabi jak deungon sesama. Tri beda. Pertama tu ila ada Nabi dan Aisyah tri beda. Tu kita tu beda. Dengan perbuatan, dengan tanya. Atadri man huwa ya Aisyah? Dia kata, na Rasul tu yang punya Aisyah lah. Na Rasul tu dengan kata tu yang huwa Salim Maula Abi Huzaifah. Nyang beuet nyan Salim. Abah saya Abu Huzaifah, abah saya Abu Huzaifah, Maula Abu Huzaifah, Abu Huzaifah. Kemudian, puji Allah Nabi. Alhamdulillahilladzi ja'ala fi ummati mitslah, segala puji bagi Allah yang dipuji oleh Allah dalam umat misal-misalnya. Segala. Ini bukan tawakal. Nyang nam tawakal pada peugah nagét. Nyang nagét, kira nagét, nyang ke, ya, kira hana tunjuk siapa. Jadi, berarti, jadinya berarti penting. Ya. Walaupun hana sesuai tak kena dalalah di na bayangan, eh? Na bayangan tu, supaya tu juga selepas. Ada tu di juara-juara ni, bak ureueng pun tanyoe. Jadi, tiga Nabi buat, bapak kecil ke kemang bedong data bitik. Dia dulu nak buat, cuma, ya, mana ada. Saya kan nan daya kamu kata nak, adik. Jadi, kamu terima kasih banyak. Kan tu, ada kan, ya, pergi nama daya kamu. Ya, ban. Tak tahu bungih-bungih berikan aku. Itu pula. Ya, tujuan. Ya, tujuan ya, baik itu, baik nama daya lah, baik, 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 baik daya. Lepas ni ada pernah bukan, ha. Anak kemenangan lagi. Saya betul tak hilang kan. Ya Allah, wa taqabbal. Innal batila kana zahuqa. Dan ikhtiar. Ya, faham kan? Ya. Gurèe gila-gila juga benda tu, tapi banyak dia dengan ini gila, gurèe, tiga betul gurèe, betul lah tahu. Mungkin niat, yang penting niat baik, ya kan? Ha, niat baik kan. Niat akhirat nyan. Datang dunia nyan, nyan ni dunia betul kan? Kamu datang tapi, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Akhirat tak teupeu lé, hai pih harap nyan na. Tapi meunyo tak, meunyo taharap akhirat, leubeh lé Allah. Ya, baiklah. Dunia jika dunia dia dah duduk bandar dunia bina, beuna ni akhirat. Namanya dunia betul dah ni, yang kedih, yang kedih kecil-kecil pun dah teupeu na. Pun dunia dah tiada ni. Dari video juga tiada. Nyang janji ka jalan tu yang tengok. Cuma akhirat. Nyang khairu abqa, wa ma indallah khairu abqa. Dan nanti Allah yang lebih gét dan lebih kekal. Jadi kena orang berbuat dia pun. Merupai dunia lebih menggani juga buat akhirat. Tapi meunyo buet akhirat nyan, dengan ni jeuet buet donya. Terus putih pen dia. Jadi, dia sedekah dah. Ikan menjadi dunia, dunia. Baru dunia. Baru kau kena gede urang lah, kena piu, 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 dia sembahyang boleh, betul lain. Kena nafkah, nak kurma, ke akhirat dunia. Lihat baik-baik. Baik. Mudah-mudahan cukup, cukup makan minggu cici ke. Kali ni dunia. Akhirat, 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 dunia. Kalian akhirat. Ya, jadi niat penting. Innamal a'malu binniyat. Al a'malu binniyat. Cuman kaidah, wa innama likulli imri'in ma nawa. Bin niat. Ya, ya, hijrah. Nyan niat hijrah nyan untuk di Imratin, Yogya. Na cut hijrah ilmu kali nyan Madinah, pat muncul-muncul di hidung lega. Ya hijrah tu tai kelega nyan tang. Ya, bagi Nabi ya, kawin ngon inong teunging bagi jak-jak ke. Kawin dengan nyan, apa dah. Man kana hijratuhu ila Allah wa rasulih. Ya, baru hijratuhu ila Allah wa rasulih. Di makna wa. Tapi makna wa nyan bukan dalam syarak jih kan. Paléng kureueng barang nyang haleue. Barang mubah. Barang mubah nyang taniet, lagèe tanyoe pajoh bu, tutan, teuga daripada aneuk pala. Jadi bu, pajoh bu teuga cok kaméng kau. Ya. Nyata mubah. Jadi, nyang ma nyan kan ata wajéb, sunat, dan mubah paléng rendah. Ya, ke? Cuma nyata hareuem, adat gata taniet ata hareuem. Lagèe ureueng kan, itu na, ureueng teurimong jakeuet, imum-imum teurimong jakeuet. Teurimong jakeuet hana bagi-bagi. Gata ni nyang peugah masa. Teutap hareuem jih. Wahab keu miskin. Mantap bilé, tu dah lagi nyang laén, salah laén, bab laén. Dia bagi lé. Ya, kau yuk kali nyoe bagi, biar peugah masa. Gata ni. Nyang meunyoe lagèe nyan ni kan, saban deungon jih lagèe geutanyoe zina ngon nyang balée, ya. Peue geulôn gata ni tayang inong nyang hana lakoe. Ya, tapi dah ingat-ingat. Agam nyang hana lakoe, barang jak dulu zina ngon jih. Nyan dah gata ni. Zina nyan tari. Gata ni dulu kena balée. Ya, apa-apa, ya, dia. Ya, jadi, nyang keu bèk lagèe lahé tadi ju. Dan tatareuh niet. Dan niet keu göt. Hai, hana pat peugöt dan niet ata barang nyan. Dirinya hari. Ya, bang. Ya, lebih dah lagi. Barang najih, punya najih belum biasa ya. Dia kan taruh dong. Mak ikhtisas juga. Khusus hak dia haji kuasa juga. Tak perlu hantar haji. Haji najih. Sebab syarat barang belum suci. Suci ini. Walaupun najih, cit darah ke leumo. Pedih bulu leumo pun piara, piara bulu leumo dia. Piara leumo. Pedih leumo najih kenapa? Jadi barang najih. Gling darah, maknanya até kewajiban. Kira-kira alhamdulillah. Dia oleh kerana demikian, jadi keteguhan tu ni. Dapat juara dan nama baik dah. Kamu teguh pimpinan, dah dulunya ucap terima kasih. Kamu dah kerja ni? Terima kasih banyak. Dia jajan berkawan nak boleh ya. Walaupun buat hack, tapi ladum tujuan baik. Ya, hana lagèe Rabiah Adawiyah. Seumayang suruh simalam kan. Sirbiar dah. Bukan ini hana barang pula. Jadi yang penting senang hati Nabi. Senang hati Nabi Muhammad uroe akhirat. Cuma senang hati Nabi ngon seumayang Rabiah. Ya udah, kan hai sirbiar kan seumayang. Tapi hana garap syurga. Asai senang, senang hati Nabi kecil. Cuma senang, Nabi tanyoe Geubangga-bangga diri uroe akhirat ngon anbiya, ngon nabi-nabi laén. Lheueh bangkit ngon uroe akhirat, uroe baca tanyong. Kidang Nabi di hadapan anbiya. Hai segala anbiya. Tut Nabi Adam, Nabi Nuh, Isa. Geutanyong bak Tuhan, na lam golongan umat Tuhan. Ureueng inong nyang pernah seumayang surah teubadan terbiarkan. Teungoh pilih, na hana barang. Jadi kamu tuléh, Nabi hana tuléh, kamu cit Muhammad hana tuléh. Tada amanah teubalek nyoe bina anbiya, bina rasul. Itu teungoh macam. Teungoh na 10 minit saja. Akhé itu Nabi tanya. Ya, jadi benar. Dia biasa lalu, lalu tanya. Jadi, meunyo kebetulan lam umat droe hana ureueng inong pernah seumayang. Surah semalam terbiarkan. Dan umat lôn na. So, itulah Rabiah Adawiyah. Nyan sebagai tujuan Rabiah. Ka seunang dia beri kami. Dia pun seunang-seunang. Itu syurga na. Seunang-seunang. Yang ini. Kecil Rabiah Adawiyah, saya tak boleh naik tadi. Itu menanda ibadah, nak gerak syurga. Ya. Jadi mudah-mudahan, droe-droe nyoe nanti dak ka hai sejak ini dengan ibu dia iban cara nyoe. Awal-awal kepada anak jadi baju. Dia berlaut kan budak tu. Kan hai cik lagi aku Rabiah Adawiyah. Tapi lu tenang hati dulu. Ya, ya Allah. Ya kan dia dah. Kadang rami rami. Ya, benar ya, Pak. Ya. Sabab bina pala uroe akhirat kan, paléng gét cinta keu Nabi. Sidroe Arab Badu. Nabi deungoe cit bak khutubah. Dia rumoh mat. Mata sah. Saja dia kiamat. Kiamat ya dia. Saban lé ka geusa. Teror. Iji dia budro iji bedungan. Tengok lé jaroe tu. Nabi dah bak khutubah. Ya Muhammad, mata sampai lé kiamat. Tiba salom di sana, hana deungoe. Ka dia ke dia tu kena. Jadi jaweueb Nabi, ku jaweueb. Ma a'dadta laha, peue lé nyang ka taseudia untuk kiamat? Tanyong pajan kiamat. Jaweueb, hubbullah wa rasulih. Ilôn nyang na persiapan untuk kiamat, kemudian pajan ka cinta keu Allah dan keu Rasul. Faqala, nyan Nabi, anta ma'a man ahbabta. Nyan kita berkira dengan serta Tuhan teugaséh. Teugaséh Allah, teugaséh Allah, teugaséh Nabi. Bersama Nabi uroe akhirat. Nyan leubeh meuhai persiapan dia. Bukai doa bak Allah. Cinta keu Allah. Memang ya na dia kau ni, na cinta keu Rasul. Na cinta keu atra. Dia buat orang tu, terus nyari. Bak surat Taubah ni. In kana aba'ukum amwalukum tu hingga tijaratan, dan kata dah, hingga ahabbu minallah wa rasulih fatarabbasu. Nyoe bina ya, ata nyoe, kami, ata perniagaan dan yang dah terkurung, lebih cintanya. Leubeh cinta nyan daripada Allah, maksudnya tunggu. Nyang isinan kan menunjuki wajib dan merupakan harta yang tujuan untuk cinta Allah dan Rasul. Nyan sebut kitab kena ukur nyan. Aku karangan kelebihan Maulid Nabi kan ayatnya jadi ayat kendali jih. Kena kari mulut babi hatra yang ayat. Ayat surat Anfal nyan lé-lé tu buat nang ke. Ya, ban. Di nyoe nanti cinta keu Allah Rasul. Ya, ban beukalan. Ya, ingat, di tiap dali nan kan, hana bateue berubah. Teungoh gob berubah, dah peugah haba, hana bateue. Sunah lagu man lagha, pakat lagha, pala jumatan lah. Nyan tadi. Nyang laén sigera beutôi Nabi geudeuet, hana geudeuet nyan beudôh nyan. Di dia jauh. Ya, kena an Abi Hurairah ta bilieu pecah. Man lagha pakat lagha, pala nyan tadi. Keu lagha, di purung pala mungkin hai. Jaga di rubah-rubah tadeungoe. Hana tadeungoe beutôi han. Jadi, jeuet. Han tapi beutôi berubah. Han tapi beutôi Jumat dia gara-gara. Peugah haba berubah-berubah. Apa bani dia peugah haba ka berubah dengan beutôi-beutôi peugah bru-bru tu kena tu mimbar tu. Dia peugah haba lain tu. Lagi tu imum nyan. Ureueng kasas, kasas. Raya bukan. Ureueng peugah-peugah berita dongeng kena kasas. Ha, lé imum Malik, nan tu imum. Geujak lé bulèe tiek keu nyan. Ha, geujak hai. Nyoe buet lôn nyoe ka leubeh gét nyoe. Hai lé bulèe tiek keu sunat. Keu sunat dulu, kata aku dah peugah bru-bru. Kasas. Sebab kita anak kot. Jadi kami na ureueng awak lé bulèe tiek. Jadi kami na ureueng bak rumah kayak peugah bak politik keunan. Gobnyan, jalé, bak seubah jok watèe gob. Hadi seuyang noho jak ruweh. Nyan dalem bulèe tiek teuka. Ya. Jadi dia peugah, dua lé gerak nyan bujik kubu teh. Bujik, bujik ke malaikat juga nanti nak.